Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami. Na mungkin boi pamorahok kita di nama ngarade hita di jamita tu partangyangan, songoninang di jamita tu parmingguon siganu minggu. Di video naing patol hason nami pikiran nami, hanggiat boi mangurupi hita taringot tu jamita di hari minggu, Ima tanggal 6 April 2025 Minggu Judika. Turpuk dihita di hari Minggu ima sian Evangelium Lukas bin Dupitu ayat 40 sada sahat ro di ayat 50. Amangin ang dutakas hujah hami turpuhon jala hupa husor hami hujah hami na mungkin boy mangurupi hami lahu patol hason pikiran nami tu hita. Na berjolo huidahami di turpuhon saya ingotota ia si Lukas manang Evangelium Lukas naing patadahon si palua itu portibion asa portibion mamutuson manjalo manang nadaong haluaon naung di parade debata di tonga-tongani saluhut jolma manusia. Jadi barita haluau ni tari pardo tu saluhut jolma manusia alai na olo porsea na sidado na dapotan haluau ni. Diturpuk ton taida alus ni si Simon tu suku-suku ni Tuhan Yesus taringot tu dua persingiran tikosdo alus ni si Simon. Sada gombaran na pabutohon tu hita na manjaha saunari dohot tu nasida na torop di partikiani dang nahurang nasida anggo taringot tu parbinotoan. Dang naso diboto nasida taringot tu haluaon. Dang nahurang be akka panurirangon sian panurirang dohot barita taringot tu si palua jala rikot ni haluaon ni jolmai sian dosa di tonga-tonga ni bangso Israel ditiki dang na si ajaran be nasida dang nahurang be parbinotoan nasida anggo taringot tu Mesias si palua jolma manusia. Diboto nasida do hasitongan. Alai dang ulu nasida manjalo dohot mamilit hasitongani. Petrus mewakili masyarakat pada masa itu dan orang banyak yang sudah cukup bukti ataupun berbagai pengetahuan pentingnya keampunan dosa dan janji Allah akan Mesias itu. Mereka sungguh-sungguh mengerti akan hal itu, tapi tidak kunjung memilih sisi kebenaran itu, ataupun tidak menerima kebenaran fakta yang ada itu, yang telah tersaji ataupun telah ada pada masa itu. Jadi dang nahurang be anggota ringet tu parbinotoan. Hari rikot ni hasesaan di dosa jala roha mauliate ala hasesaan di dosa diboto doi alai tongdo dang dipilit naboi manesa dosai ima Kristus Yesus anak ni debata. Diturbuhon muse taida ima parasingan ni natoropi bahkan si Simon sian paropuan naro marhite ilu jala marhite holong tu Yesus dinamasa di turpuk tahun. Alai di ujungna di dok Tuhan Yesus Kristus do macetak kas di turpuk tahun ha porsiaumido palua hokko mardame maho muli. Jadi ulaon na pinatupa ni paropuani nionjar ni ha porsiauna panandaionna di Kristus Yesus si palua. Pengenalan dan pengetahuan kita akan seseorang kemudian mendorong kita melakukan tindakan yang benar atau sikap yang benar
terhadap seseorang itu. Pengenalan kita dan pengetahuan kita akan seseorang akan mendorong sikap apa dan perbuatan apa yang akan kita lakukan terhadap orang itu. Jadi ditadai bana do si palua, ditadai bana do na somar dosa Jesus, jala itadai bana do dirina si pardosa, alani rikot di mana hasisaan di dosa, rikot di mana makahulungi Jesus Kristus si paluai, alani ima didapoton imana. Jadi iman yang ada pada dirinya, pengenalan dirinya akan Yesus Kristus mendorong dia melakukan segala tindakan ini. Rikot do ulaon nadinggan. Hidok dison. Dibahini hudok matuho nunga sesa dosana nagodangi. Umbahin godang holong ni rohana. Alay anggo otik do di sesa otik ma holong ni rohana. Na marlapatan rikot do ulaon nadinggan songon parbue ni hapor siaw ni. Dang ulaon na rin gani paluahon, alay hapor siaw do, alay hinorhon ni hapor siaw ni, tarida maaka ulaon na dinggan, segala tindakan sikap na niulahon ni parupuan ni dison, ima patuduhon holong ni rohana, songon parbue ni hapor siaw na. Atong nagawi si buanot tatu jamita amanginang songon parbue ni hapor siaw ta, ahadonata patuduhon di ngolutta si ganupari songon tanda ni holong ni rohata di Kristus Jesus naong paluaho kita sian dosa. Mulo dibain nung ngasesa akka dosami ahado respota makka mauliatehoni. Jika kita memahami betapa besarnya anugerah Allah, betapa besarnya penebusan dan penyelamatan yang telah dikerjakan Allah. Lalu respon dan sikap apakah yang muncul dari diri kita? Dangadong be ia somandok mauliate. Ala ni dengan bahasa ni Jehovah nang manesa dosata. Jala diturpuk taupe takasmai taida. Hapor siauta di Kristus Yesus makorhon hasesaan di dosa. Marparbue may dingulu si ganupari. Marhite holong ni roha narosu. Songon parbue ni hapor siauta di Tuhan Yesus Kristus. Haholongi ma di batam sian nasa roham. Nunga di sesa dosata ias songon hapas. Mauliate ma di Tuhan naong mangundihok kita, naong manjagai hita, naong manesa dosata paluahon sian haholomon, mauliate ma di ibana. Songon parbue ni hapor siota, tunjukkanlah kasih sebesar-besarnya kepada Tuhan, tetapi ingat dengan mengasihi sesama. Ia yang dapat kita lihat, orang-orang yang nyata di sekitar kita.